хуби заяанай эрьесэн. Монголой долоо нуурай дүрбэдэхи Ганжаргын гэгээн Сүүгэлэй дасанда олон жэлдэ һууһан гэхэ. Тагаалал болоходоо, табадахи түрэлни буряад зоной дунда Сүүгэл, Урта, Хүгөөшэ нютагуудай дэбисхэр дээрэ мүндэлхэ гэһэн байгаа ха. 1853 ондо Шэлдэй зангиин зээ хүбүүн болохо Үгытэй Сумагай бүлэдэ Шэмэд гэжэ нэрэтэй хүбүүн түрэһэн байна. Сүүгэл дасанай ехэ ламанарай Далай ламада ошожо шоо хаюулһанай һүүлээр эгээл энэ хүбүүн Шимба шамбайн хувилгаан табадахи Ганжаргын гэгээн түрэһэн байна гэжэ элирбэ. Ганжаргын гэгээн Сумагай Шэмэд 5 наһатайдаа Сүүгэл дасанай хүрээндэ залагдажа һууһан түүхэтэй. Сүүгэл дасанай габжа лама Доржо Жигмэд Данжанай багшань боложо тодорһон. Лама бурханай ном һударта һургаһан. Монголдо санидай һургуули хэхэдэньшье хажуудань ябаһан. Эсэгэ мэтэ энхэрһэн хүн байна. Ганжаргын гэгээн ехэ ута наһа наһалаашье һаа, тэрэ үе сагтаа буян ехэтэ, үндэр үүргэеэ дүүргэжэ, арад зондоо аша туһатайгаар ажаһууһан юм. Энээн тухайнь ехэ һонирхолтойгоор, уран гоёор Агын нютагаймнай поэт, уран зохёолшо Доржо-Ханда Цынгуева «Хуби заяанай эрьесэ» гэжэ ном соогоо ехэ уран гоёор бэшэһэн. Иигэжэ түрэл арадайнгаа түүхын хуудаһануудые эрын үзэхэдэмнай, аргагүй һонин түүхэ гарана. Тэрэ үе сагай хүлгөөтэ шэмэрүүн амьсхал эрьен ерэһэндэл үзэгдэнэ.